Пӗрисем ҫӗнӗ культура керменӗнче савӑнӗҫ, теприсем вара кустӑрмасем ҫинче куҫса ҫӳрекен центр пулӑшнипе чунпа канма пултарӗҫ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче Ямпай ялӗнче икӗ сӑлтава пӗрлештерекен савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Малашне юрӑ-кӗвӗ сасси унта ҫеҫ мар, Ҫӗмӗрле, Элӗк тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи пӗчӗк ялсенче те тӑтӑшах илтӗнме пуҫлӗ. Ырӑ ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен малалла Юлия Адюкова репортер каласа парать. Илемлӗ тум тӑхӑннӑ артистсем, хӑнасем тата куракансем Ямпайри культура ҫуртне васкаҫҫӗ. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑнхи ырӑ улшӑнусене пурте хавас. Пирӗн ялтан обычно ҫамрӑксем пит тухса тармасть. Хулара пурӑнсан та кашни шӑмат кун, вырсарни кун килеҫ. Вӗсене тоже канма кирлӗ. Выбор пулать. Темиҫе ҫул хушши пирӗн выбора та автобуссем ҫинче ирттерчӗҫ. Автобус эрнипе ларать шкул автобусӗ кунта. Халӑх та выбора ҫӳреме ҫавна пулах пит ҫӳремерӗ пулмалла юлашки вӑхӑтра. Клуба тунӑ хыҫҫӑн шанатпӑр пурте выбора килесрен. 5 ҫул ытла ӗнтӗ халӑхӑн чунпа канма, концертсем курма, пултарулӑха аталантарма вырӑн пулман. Малтанхи клуба юрӑхсӑр пулнипе авариллӗ тесе йышӑннӑ пулнӑ. Халӑхӑн ҫивӗч ыйтӑвне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев татса пама сӑмах панӑ. Кивӗ культура ҫуртне юсаса ҫӗнетме май пулманнипе вӑл ҫӗннине туса пама шантарнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, каланине пурнӑҫа кӗртнӗ. Халӗ ӗнтӗ республика ертӳҫи Ямпай халӑхне пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламлама ҫитнӗ. Ҫак клубсем, паллах ӗнтӗ, пирӗн пушӑ тӑмалла мар, уйрӑмах каҫхине вӗсем ҫамрӑксем валли те уҫӑ пулмалла. Унта тӗрлӗ енлӗ пулӑмсем ирттерсе вӗсене ҫамрӑксене валли питӗ усӑллӑ пултӑр тесе шухӑшламалла. Кермене клуб йышши муниципалитет учрежденийӗсен строительстви тата модернизацийӗ республикӑри ҫум программа пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Ӑна тул енчен те, шал енчен те хӑтлӑлатса илемлетнӗ. Ҫӗнӗ сцена ҫине пӗрремӗш тухса юрлама, ташлама ачасем тивӗҫрӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫакнашкал концертсем лартса вӗсем куракансене татах та алӑ ҫуптарӗҫ-ха. Культура министерствине республика Пуҫлӑхӗ хушнӑ ялти клубсене тепӗр хут пӑхса тухса ҫӗнӗ программа пурнӑҫа кӗртмелле тесе. 2022 ҫулта ҫав программӑна хатӗрленӗ. Паян эпир ҫав клубсене уҫса ҫав программӑна пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Клуб хӑйӗн ытамне халӑха ҫеҫ туртмасть иккен. Чӗкеҫ те йӑва ҫавӑрма ҫак ҫуртах суйласа илнӗ. Эппин, ҫак пуҫару ыррах, палӑртаҫҫӗ ямпайсем. Уяв культура ҫурчӗн ҫывӑхӗнче те иртрӗ. Анчах унти сцена хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнларӗ. Вӑл автобуспа ҫыхӑннӑ. Унта юрласа ташлама тепӗр сӑлтав та пур. Шӑпах ҫак кун Ҫӗмӗрле, Элӗк, Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗсен ертӳҫисене Олег Николаев урапасем ҫинче куҫса ҫӳрекен автоклубӑн ҫӑраҫҫийӗсене пачӗ. Ҫӗнӗлӗхӗн пахалӑхне, юсавлӑхне артистсем тӗрӗслесе пӑхса концерт ирттерчӗҫ. Эпир, тен, пасар тапхӑрӗнче пурӑннӑран нумай культура сферинче ӗҫлекен бюджет учрежденийӗсем пӗчӗк ялсене ҫитсе кураймаҫҫӗ. Ҫак программа вара шӑпах май парать. Тен, кам театра кайса ҫӳреймест, е концертра час-часах пулаймасть, вӗсем патне ҫитме, вӗсемпе чунтан уҫса калаҫма. Автоклубсене «Культура» наци проекчӗ пулӑшнипе тивӗҫтернӗ. Халиччен куҫса ҫӳрекен клуб учрежденийӗсем республикӑра Патӑрьел тата Канаш муниципаллӑ округӗсенче ҫеҫ пулнӑ. Пӗр автобусра гримерка та, салтӑнса тумланмалли пӳлӗм те тата ытти те. Ҫак культура ҫурчӗ пӗр вырӑнта тӑрать пулсассӑн, кустӑрмасем ҫинчи культура центрӗ вара ҫитес вӑхӑтра Ҫӗмӗрле, Элӗк тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи халӑха савӑнтарӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.